Ketua MPR RI Amang Bambang Susatyo, Pangido Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, asa dicabut izin konsesi ni PT TPL, jala ditutup pabrik bubur ni Harotas, nama ringanan di Parmaksian Kabupaten Toba. Songana di Baritaho Monitor Indonesia di Dok Amang Bambang Susatyo, haroroni TPL di Tapanuli adorang sia 30 tahun nasalpu, nunga haru apalo godang manusai aka pangisi ni lua Tapanuli, lumobi aka halak batak namar huta di Tapanuli. Di baritai di Dok nasida haroroni TPL salilengon nunga godang manggulut aka tanu ni Partoba, nama bahel luat ni Tobaon lamu sodinggan. Di Pangido nasida do asa diuhum pamareta PT TPL na disura nunga godang mabain hasusaan di Tobaon, lumobi ala godang tano konsesi ni TPL na saha tu parhuta do parbandan, mabai sa jojo tubuh parbadani masyarakat do TPL. Pangiduan ni Ketua Emperon di Pasahat adorang sian pabahenan ni TPL tu pangisi ni Lua Natumika, nadong di Kecamatan Borbor Kabupaten Toba di hari Selasa tanggal 10 bulan 5 nasalpu. Sia Toba TV Mabaritahon.